Party achaiwi, party ni ukologo kormochari songothon khaiwi aswk khe chubamung takhlaino sobse kaham khe nukjakha. Bwswk chwng prai 25 lakh moto chwng rang sahajyo rwkha. Bubagra chwngno, Bubagra actually saka, Bubagra kunu borokno rang sanyako. Je Bubagra chwngno norok le kisa income source tongba, ang mo Tipra Mothano chaloknani, mo Tipra Mothano twi dulnani, ang belai osubida wnglaikha, norok ano kisa help khaidi. Chini Central Committee twi bo chwngno ahobban khaimani bisingtwi chwng sara rwui block hoite district central mililaiwi chwng jodi o 25 lakh rwjak phano, chwng taklai almost 1 koti taka rang rwjak khna. Bahai khe rwjak khna hwnkhe abo norok romwi nahadi, jani ja local ni Media takhuk songno hambai. Chwng tini chwng TF rok press meet ma khaimani hwnkhe sal kisa swkang je ani video kokmani abo no twino sanani bagwi ma achuklaikha. Kokhai abo tabuk viral jeta video wngmani abo je Bubagrano chwng 1 koti 25 lakh rang rwjakha hwnwi kok kwthang channel twi jeta awai wngmani. Abo actually a dino je kok samani bisingtwi bo kok yaphangni simi paithak buchuk jora twi bo rwliya. Hwnkhe abono no chwng teisa rwnani hwnwi baidhyo wngkha je abo 1 koti 25 lakh rang abo Bubagra chwngno sanmani ya. Aro ang kok kaham khe naikha ani video no. Aro ang obtwi khe kok sama se je 28 ta ADC ni constituency, a jaga o local bhittik jeta kormochari rok aroni candidate no borok chubai tongmani, abo jotono TF ni bisingtwi no chubajago, chwng borokno sao. Hwnkhe aro chwng TF ni takhuk tei bukhuk songno chwng mankha, baksa chwng 200-300 swk phano chubalaidi hwnwi samani bisingtwi borok tei bwswk kwbang chubao. Hwnkhe jar karone jani jaja candidate no local bhittik chubamani no hisab khaikha hwnkhe rang hoito kwbangma wngwi mano. Kintu chwng Bubagra chwngno rang sanya, norok chwngno kisa naidi. Hwnkhe chwng kisa naidi, mane no chwng to kisa income source o tongba, kisa chubalaiya hwnwi chwng chubamani se. Abo chwng jobordosti khe keno bo sanya, sudu Tiprasano simi chwng chata sanya, kwbangma 12 school ni master rok, borok chwngno hamjakgwino, borok niji chini dophani borok ya phano, borok bo chwngno chada rw. Borok thumwi yakwi ri rohorwi borok bai chwng kok jakno share khaino borok chwngno hamjagwi rang rw. Abo chwng Bubagra sanwi rwmani ya. Hwnkhe aborokno oi je kok kwthang TV ni channel twi borok bwswk rang rwkha hwnwi je aborok wngmani abo kisa, abo kok kubui hai ma tongliya ang, abo actually borok rogo video rwliya, full video rwliya ani video no, hwnkhe buchukni kokno sawi borok aptwi khaikha, hwnkhe just abo kaisa tabuk nai tongnai takhuk bukhuk video nai tongnai rokno abo takhuk bukhuk joto ni tongma borok naiwi baksa ba harassment wngo, baksa ano proshno khaio, aptwi khe rang riya nwng bai khe rang khe abo ulo ang borokno full video phunuk khe borok ulo buji nahoro ta. Hwnkhe ei je video viral wngmani bisingtwi borok bujinani kothin wngkha, abono ang tabuk media rokno twiwi ang clearly ekta ma rwkha, press meet ma khaikha. Hwnkhe secondly, tei kaisa je ADC ni pension ni twi je kok sajakma rok, abo actually ang ADC haphang no bo kutuk mani ya, Rajya Sarkar ni birudhe bo kok samani ya. Jeta rule, abo kubui, o kok sotto je ADC ni joto kisu kormochari ni beton ba je kunu rang jotono state government no rwo. Hwnkhe ang aro kok saka obono je Rajya Sarkar ADC no rang rwliyani bagwi ADC haphang bini sebok rokno pension ni rang bo rwi maliya. Mo kok to kubui. Mo kok no twi to tabuk bo ADC ni haphang okra tei Rajya Sarkar ni haphang okra bai kok salai no tongo. Montri bokhorok bai borok salai no tongo. Hwnkhe chwng memorandum rwma dino bo o kokno sao, thik ase, obo to chwngbo nai tongo. Hwnkhe chwngbo chini dol kwbangma chwngno pressurize khaio je norok songothon kaisa tongwi tangwi norok chini bagwi thaisa phano kok saya. Hwnkhe chwng block committee, central committee, district committee chwng jointly uansuk laiwi kaisa deputation phano rwlaianw hinwi chwng decision nawino aborok rwjak kha. Hwnkhe abo eto borokni thani thangsogwi a video viral wngma bai, je ADC no chwng ang kulwi tongkha ba ADC sorkarni birudde ang kok sai tongkha, abo hai khe je video viral wngmani abo, aboni ming ko tisa ang tini ma saichio palta hai khe. Hwnkhe aboni bagwino ang koinai jate bwskang rogo bo tei abo twi tang sito ang tabuk je clarification jeta rwmani mo kok kubuino. ADC hapang ichha khe pension riya bo tongya. Bo rang kwrwi, rang dorkar nangwi tongkha, o rang ADC hapangno rajyo sarkar riya hwnkhe ADC hapang khomota kwrwi bo rwi maya wngnai. Hwnkhe abo to ang nijibo to ADC staff, ang almost retirement o thangwi tongo. Hwnkhe mo jagao chwngbo nugo, oro kwbangma bodol sorkar wngjak, public hoite kormochari songothon khainairok kwbangma sio, borok ADC o bahai khe rang rijak. Hwnkhe ADC ni GPF karinani porjonto se rajyo sorkarni ayang twi thangkha khe tabuk SDM ni yak twi se tabuk GPF ni rang rok porjonto rijago. Hwnkhe ADC ni yago kisu se kwrwi. Hwnkhe tabuk ei je ADC ni o je tamo hwnai pension maya wng tongnai rok, mo public rok kingba kormochari rok kaham khe no sio ADC rajyo sorkar bai rang rijak ya hwnkhe borok o rang no rwi maya. Hwnkhe abono bul bujabuji tang sithun je nai tongnai chini mo wngkono channel no je nai tongnai rokno ang obono sana muchungo, chwng norokno tabuk joto tuku samani norok buji da mankha maya saimaliya, ang le norokno kaham khe no swbai swk sama hai ma tongkha je rajyo sorkar rang riya sak porjonto state, ADC hapang mungsa khai maya. Hwnkhe aswk nung sithun, aswk sawino jotono no hambai yapharwi ani kok oro no mwthakha, Bubagra ayuk lokthun, TF bo ayuk lokthun, hambai jotono.